Assalamu alaikum hurmatly bizning kanalning ko'ruvchilari, qimmatli mekendeshler zamandoshlar, qutmandуу күнүңүздөр менен. Biz bugün mal bazarda эң акыркы чыгарылышы тартатабыз. Мында biz мына уйлардын, бодо малдардын бааларын чагылдырабыз. Анда эмес аягына чейин көрүңүздөр. Мен видеону татканга чейин бир аралап карап көрдүм. Саан уйлар жакшы эле баада кетип атат. Букалар бир аз арзандап тур туугандар. Бирок арзандаган ажырса жакшы эле кетип атат. Бука арзандаптыр. Мен азыр мына саан уйларды бир көрсөтөйүн, а. Жакшы уйлар турат экен могу жерде. Мына уйларды көрдүңүздөр, мындай уйлар. Bir сурап кетейинчи. Торпогу менен канча таксыр? 115 lira oldu. 115 erkek at торпог. Жакшы сүттү канча берип калат? 13 литр. Ох, сиз биринчи арзан айттыңыз, аз айттыңыз сүтүнчү. 20-25 дейт эле. Так, бул торпогу менен канча? 130. Мына ушула жаш үй окшойт. Сүтүчү? Сүтү 10 литр. Коркпоң, мындай таксыр, только буяк. Алла. Кайсы канал? Күнчелестиң. Сиз канча таксыр? Канчага алдыңыз, секрет болбосун? Кажайын бакта. Канчага алдыңыз таксыр? 85ке. 85ке торпогу менен. Жакшы. Ох, мына жакшы уйлар экен. Келиңиз, калгандай. Жакшы. Сиз алдыңыз буларды? Сизге эмеспи? Мей. Айлан көрсөтөйм. Мына жакшы уйлар турат. Буларды сурайынчы бир. Бу канча болуп кетти көк үй, аксакал? 100 деп атабыз. 100 миң. О, сүтүчү сүтү. Мына запасы бар. 8 айлык болса 100 миң сом. Менен чыгат. Бул дагы ошондой. Бул арзаныраак. 1 ай, 1,5 ай болду тууганына. 1 ай, 1,5 ай болду. Басыч? 90. Сүтү көп береби бул? Бул азыр данный момент 12-13 литр сүт берип атат. Азыр 12-13 берип атат экен. Бул 10 литр берип атат. Жаңы туган кезде 18 литрге чейин сүт берет. 18 литрге чейин. Орто жаш окшойт, а? 2 туруптур. 2 туруптур. Бул сиздеби бул да? Жок, мен кекөм. Эко. Жакшы. Куркунажын, күнжелеси деген. 105 берейин. Сендан ылдый болот дейт. Кунажын торпогу менен 110 болот абы? Сатып. 125ке бербейм. Кезин болот. О, Жеңге тийген. Жүре. 105 болсо алайын деди. Мен жакшы уйларды көрсөтөйүнчү. Мына коңур торпок кашкас экен, а? Эйнеси менен канча таксыр? 130. Жаңы тугучпу? Биринчи тугуч. Желиндер класс экен, а? Мына желиндерди карап коюңуздар. Сүт канча берип калды? 15 литр дейт. Жакшы. Hani bu? Боз окшойт да мына. Мына оны да сурайынчы. Бул үй канча? 80 дең, а? Сүт канча беретем? 10 литр. Бу кунажыныңызчы? 70. Бу боз окшойт, а? 70 миң сом боз. Канча 5 ай, 4 ай? 8 ай. Жакшы. Андай. Карай бериң. Бу торпок ушул таксыр? Канча торпогу менен? 115. Канча? 16 литр. Жакшы, эркек а торпогу? Саттыңыз, канчаны саттыңыз? Сиз тартпайм коркуң. Экөөнү саттым дейт. Так, бул кунажындарбы? Россия окшойт, а? 55 дейт, 55 миңге сом. Коюңчу 55 бекен. Аласыңбы? 57'ye dağ berip atkam. 7 ay boz demişim. 7 ay boz. Артынан теледен жөтүр. Эти телевидение. Оода. Не, уйлар өтпөй атабы базарда? Өтпөй атат. Базар токтоду ошо. Жакшы. Кетет али саан уйлар. Уйлар. Кечиресиңер, э? Бул уй канча? 75. Сүтү канча сүтү? Сүтү. 8 берип атат. 5 ай болду. 5 ай болду, 8 литр берип атат, 75 миң сурап атыптыр. Жакшы.
Bazarda men buni aylanıp ko'rsatib o'tayin, ham har birini ko'rsatganga shart yo'q. Onun uchun qiyin bo'ladi. Ohoy. Men aytaman buni oqarib qo'yib. Soda qiltat. Buni ek uyda. Kaç oldu? Etki. Cevap 90 mı? Eko öve. 180 bala öve. Siz ne geçiyordunuz yani? Belinizde ılıç ise bolu ağır. Boğaz mı? Telefon yok. Boğaz ilerken. Kelişke pınarcılar kaçadan? 65. 65 milyon. Urgaç pınarcılar. 65 bin son. Tak. Ayette da urgaç torpa ekan. Kança urgaç? 43. Bir yaş bo'ldi ha? 43 bin son. To'qinarsın kança? 60'ga berem. Kança baha berdi bozor? Sen tartmayın. 60 bin son deydi. Bu kaça bu kaça? 45. Kaça aylık bu? 6 aylık. Ya biri öyle kaldı hocam, biri yapıştın harbi. Biri öyle. Yaxşı. Bunday Jayloğayda turgan buqalar qanchadan bular bir gol? 56 jarımdan. Satotasizmi siz? Yaxshi. Assalomu alaykum, jamoat. Mana shunday buqalarning sezoni keldi hozir tug'anlar. Jayloğayda bizde olib o'tadi. No'g'u sodalashtir. Berekasini bersin. Qanchaga sotdingiz taqsir? Aldım. Qancha olib ketdi? 50 ming so'm. Voy mana. 10 gün bol kaldı, jamoat. Bunda ko'rsatib qo'yaychi. Şunu altı var. 68-77. Şuğa qarab, çamdab bağlay beringizler. Uylaringizlar. Mana Jayloğayda turgan urg'achi xunajindar. Qanchadan kurgoy? 43. Urg'achilar. Mana bunday. Bu targ'ul buqa qancha? 55. 55. Chapar bağış kerak etgan. Jayloğayda. Ne olur Jayloğay aytadi. Qancha buqangiz? 55. Yaxshi. Kunjalasiz degan. Endi YouTube'ga chiqmaymi? Chiqadi da. Ha, sizning ala buqa qancha? Eldan ildi tartam. 56. Ha, biri qolgan soturdingizmi? Yaxshi. Mana tuğanlar bazar bu. Soquluq mal bazarı. Bu buqa qancha aqsaqal? Ya 50 deb so'rayaptim. Soturing da tezroq. Oh. Suray beradi da telefoningizni qoldirsangiz bejar qilib. Suray beradi adamlar. Ko'rsatdi. Siz sotaverasizmi buni? Bozor bitguncha. Yo'q, bo'lmaydi. Mana bu ham tartibga chiqdi. Mulam tanisa. Mana shunday chalat. Mulam tanisa. Aka to'pni satdi. İzlegende de köp deydi oturup. Bu kadar qanchadan taqsiz? 53, 57 çoğun eken ne bular? Adamlar kaçsa siz düşüyorsunuz ko? Tarttın. Yaxşı, sıray bereyim. Jayloğayda turgan turpoqlar. Qanchadan? 43. Bu kadar. Jayloğayda aş gerek. Hazır şu sezon. Hele. Jaş torpaqlarga kelib qoldimi? Sağlık bir. Ekovi 65 mi? Ekovi 65 ekan. Urg'achilar ekan. Bu kichkintaylaringizchi? Kichik emas. Yaxshi. Sutdagi torpaqlarga keldik, mana unday torpaqlar. Qancha bu? 18 urg'ach. Urg'ach 18 ming so'm ekan. No torpağınız qancha taqsiz? Erkek. Urg'ach shu. Erkek teskada to'xshaydi, ha? Erkek teskada to'xshaydi. Bu tele urg'ach qiladi keyin.
Ой эже, қаншаны саттыңыз? Біреуіне. Мына красивый тұрпақ қанша? 335-тен бе? Erkekler. Yaxşı. Bu qoңыр тұрпақшы? Бұры. Sizmek ұрғачы ба? Жақшы. Өзі 30-ға шейін сөйлегендер болса өзі ұрғачы болады екен да көбінше. Мына красивый тұрпақтар бар екен. Шыларды сұрайын, базарды көріңіздер. Bu sulu torpaqlar qanchani satdingiz? Menki emas buniki. Aldingizlar mı? Bu aldım, buna menki. Bu qancha? 24 ekan. Erkek ha? 4. Qanchani aldingiz taqsir? Aytingchi kerak bo'lsa. Qo'ydi, o'lik oldim. Burqa erkakmi? 24 oldim. 24. Beko 50 erkek ha bular? Erkek. No'g'lar zo'r ekan. Men sotdim. Qo'ying, ay. Bunchalik qochasiz. Tay aldingizmi? Tay aldingizmi? Yaxshi. Pribor datchikda qachon olaman men? Hozir men videoni bitirayin angilama. Qachon tug'am men seni? Nomering berib qo'y men. Yo, hozir bitti video pashti. 1 minutda kelaman. Mana so'rab qo'ying bir turpoq. Qancha bu yosh turgan turpoq? 25. Erkak ha? Yaxshi. 3-4 kunlik o'xshaydi. Bunday bo'ldi tug'anlar. Ko'rdingizlar-da bu. Bahasini bir ret ko'rsatdik. Moğollar alıngan o'xshaydi menimcha. Kimniki oldu ki? Bazar osuna baylaptır, demek porter taksilerge жүктөйт. Anda mesela tuğandar salamatda kalыңızlar. Biz videonu жыйынтадык, bizge klass basıp, поддержка көрүп кетиңиздер, жана комментарий калтырып, жакындарыңыз менен бөлүшүп, биздин каналга катталып кетиңиздер. Сиздер менен күнжелеш каналы болду.